Ydych chi erioed wedi edrych ar label bwyd a gweld llawer o eiriau a rhifau E sy'n edrych yn gymleth? Ychwanegion bwyd ydy'r rhan fwyaf ohonyn nhw, ond beth ydyn nhw a pham eu bod nhw yn ein bwyd ni? Mae ychwanegion bwyd yn gynhwysion sy'n cael eu hychwanegu at ein bwyd ni am nifer o resymau. Mae rhai ohonyn nhw yn ymestyn oes silff bwyd, tra bod eraill yn gallu gwella ei flas a sut mae'n edrych. Mae llawer o ychwanegion bwyd yn sylweddau sy'n bodoli'n naturiol, fel asid ascorbig neu fitamin E, ac asid citrig sy'n bresennol yn naturiol mewn ffrwythau citrws. Mae ychwanegion bwyd yn perthyn i wahanol grwpiau gan ddibynnu ar beth maen nhw'n ei wneud, fel lliwiau bwyd sy'n sicrhau bod bwyd yn parhau i edrych yn dda, cyfeithyddion sy'n cadw bwyd yn fwy diogel am gyfnod hirach, a melysyddion sy'n cael eu defnyddio yn lle siwgr. Cyn iddyn nhw gael eu hychwanegu at fwyd, mae'n rhaid eu gwirio nhw i gyd yn drylwyr i wneud yn siŵr eu bod nhw'n ddiogel i'w defnyddio. Yn gyfreithiol, mae'n rhaid i gynhyrchwyr ddarparu gwybodaeth am unrhyw ychwanegion sy'n cael eu defnyddio yn ei bwyd. Fe allwch chi weld yr wybodaeth hon yn y rhestr gynhwysion ar y deunydd pecynnu, yn ogystal â'i enw neu'r rhif E. Ac felly dyna chi, yr ASB yn esbonio ychwanegion bwyd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.